Madainn mhath, Etta. Dè ur cor an-diugh? Chan eil adhbhar gearain agam. Ciamar a tha do ghlùin? Abair gu bheil piseach air tighinn oirre. Tha i a' fàs nas fheàrr. Chan eil mi ann an cràdh tuilleadh. Dè thuirt an dotair? Thuirt e gu bheil i air a dhol am feabhas. Agus fhuair mi cead bhuaithe ruith nas luaithe agus nas fhaide, agus iomain a chluich a-rithist. Chan eil sìon ceàrr orm a-nis 's mi a th' air mo dhòigh. Tha mi a' dannsa ri m' Alice. Chan eil mi a' smaoineachadh gum bi Sophie an seo an-diugh. Bha i a' casadaich an-dè, agus bha i ag ràdh gun robh a h-amhaich goirt. Tha mi an dòchas gum fuirich i aig an taigh ma-thà, agus gum fàs i nas fheàrr. Feumaidh gun robh na cluasan aice teth. Seo text bhuaipe. Chan eil mi a' faireachdainn gu math agus tha droch chasad orm. A bheil sibh fhèin ceart gu leòr? Uill, bha tèideadh ormsa a-raoir, agus bha an cràdh a' dol tromham. Tha e goirt fhathast, ach chan eil e a' dol tromham mar a bha. Tha sibh ag ithe cus rudan milis, Etta. Tha slàinte ur fiaclan a cheart cho cudromach ri slàinte glùin. Cuiridh mi fòn chun an fhiaclair an-diugh fhathast. A Mhìcheil, tha dragh orm mu Phàdraig. Dè tha ceàrr air? Bha e a' coimhead ceart gu leòr an-dè. Nach eil e gu math? Chan eil e cho sunndach 's as àbhaist dha. Tha rudeigin a' cur dragh air. Och, bidh e dìreach trang le obair na colaiste. Tha rudeigin air inntinn agus chan eil e airson bruidhinn mu dheidhinn. Tha mi draghail mu shlàinte-inntinn. Chan eil cuirm mhòr na colaiste fada air falbh. Bidh e a' cluiche air an àrd-ùrlar airson na ciad uair, agus iomagaineach mun sin. Dh'fhaodadh tu a bhith ceart. B' àbhaist dha a bhith a' fàs iomagaineach mu rudan mòra mar sin. Agus cha bhiodh a mhisneachd cho math. Bhiodh sin trom air inntinn gun teagamh. Tha slàinte inntinn a cheart cho cudromach ri slàinte bodhaige. Ach ciamar a chuidicheas mi e a' fàs nas fheàrr mura h-eil e airson bruidhinn rium? Bidh mi fhìn 's e fhèin a' ruith còmhla agus tha sinn a' fàs nas càirdeile. Am bruidhinn mise ris? Bhiodh sin math. Tapadh leatsa. A-nise, cuir am fòn chun an fhiaclair.